Ini mau masuk. Sialan. Aduh. Limpang seliwur. Ambil penjelasan bang, jadi sampai. Siapa di luar? Rombongan besan baru pada sampai. Oh, rombongan besan bang, baru pada sampai. Mungkin, mungkin ini yang kita tunggu-tunggu. Eh bang, kalau cuci pengirisan ambil sampai, gue baru taruh di tampak. Maksudnya? Kalau rombongan besan baru sampai, yang emang ditunggu-tunggu. Yang ditunggu ini ada maksud apa datang kemari? Tadi udah bilangin. Sebutin. Boleh nggak? Lama aja ngomongnya belibet. Rame ini rumahnya. Emang kalau kue boleh taruh di tempat dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya bang? Abang nanya saya kemarin mau apa? Saya ini yang ngirimin pengantin laki. Oh, ini dia pengantin lakinya. Gua mau lihat coba. Gancang. Kayak gua. Kagak salah. Boleh masuk? Entar dulu bang. Masih ada syarat kalau masuk ke dalam. Masuk. Ini kampung kampung pinggir rawa. Pinggir rawa kampungnya Jawa. Coba gua dengerin, coba gua dengerin. Begini bang, kalau abang mau masuk ke dalam masih ada satu syaratnya. Abang kudu buru-buruin dulu jago-jago di sini. Masuk ke dalam ada syaratnya. Eh bang, beli kelapa tolong paling mobil ke tengah lautan. Maksudnya bang? Ya semua itu sebutin sekarang juga dibayar kontan. Dibayar kontan. Ayo, sebutin bang. Biar dibayar kontan. Mau dibayar kontan nih bang? Bagaimana? Tunjukin. Tunjukin apa apa dorong. Tunjukin ya. Pak. Biar dia lihat. Dia lihat sini bang. Ah lihat. Oh. Boleh juga dia. Kalau takut minggir. Entar dulu, gue juga di sini banyak kawan gue di sini. Jangan. Nih bang, yang dadanya nih. Ayo bang. Mana berkeras? Main dalam kali pelan bang, 20 dilepas jakat. Iya. Berapa banyak lu pasukan para video ini hari bakal. Terus, Mana orang yang ngelarang lu? Ah, itu kalah. Aduh. Sialan. Waduh. Waduh. Kayak ini kata gancang lu pakai wik-wik. Ngajar malu gua. Aduh, bilang bapak gua lu. Ayo, Leng. Maju bang. Ayo. Penasaran lu. Ayo. Ya, ini. Kepala atas sama kepala bawah. Ini wadon kecil-kecil nyeliuk walau kita dicorong. Bagaimana dompet kita ya? Bagaimana? Gua mau tanya. Ntar dulu bang. Ntar dulu. Taruh, Taruh. Kalau sampai mundur malu gua sama rombongan pengantin. Ini lantaran anak perawan. Betul. Bang burung nuri terbangnya tinggi susah ditangkap. Memang ini hari lantaran anak perawan, emang di kampung aja ada yang tangkap. Waduh. Perempuannya kalah, lakiannya kalah. Penjebak otak. Begini aja bang dah. Kalau begitu kita nyerah kalah bang. Emang saya akuin bang, jago-jago abang udah pilih tanding lah. Jelas. Ayo coba, gua denger jawaban lu. Kalau begitu lu nyerah kalah. Udah nyerah kalah bang. Baik. Kalau ngomong gitu, bang, main petasan jangan di bawah. Kalau di bawah udah pasti banyak bahayanya. Bang, kalau saya nih yang rombongan besan banyak salah, tolong dibuka pintu maaf yang seluas-luasnya. Alhamdulillah.